julik talel sok te yijnam. Wokol awal Kajwal te la akanantayat talel a te bejenik talel a te ta ch'in carro. Wokol awal yu'un kuxul Dios. Ay yu'un te ora ini ayotikix ta pas k'in ya jnoptik bahel ta skuenta yoxebal servicio te ach'ul k'ope. Pero te bin ya jk'ambatkotik kuxul Dios, ya me ak'opononkotik, jamboj chikinkotik, ko'tankotik, ak'a jna'bekotik skuentahil bin a te ya sk'an awo'tan te awa'boj jna'kotik ja' k'ajk'al ini. Ja' jk'op ta atol jich jtat, muk' Diosat, te ay te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Xu' a ta lugarik, amados hermanos. Qué bendición. Te ayotikix ta 1 yu'un diciembre. Ayix te ta lajel te ja'bile, kermanotak, jun xan u o 30 días xan sk'an ya xlaj te ja'bil 2024. Y te ayotik ta ya'bilal te wen t'ujbil te ja'bil te la jtsakotikixe. Y ta 30 días ya jpastik recibir te yan ja'bil, amado hermano. Te ma jna'tik bin chajpanbil yu'un te Diose, chapalix yu'un stukel. Pero ya me jmajlitik jiche, ma me xch'ay ta awo'tanik, ya me ka'iytik pas k'in ta sk'ajk'alel 31 yu'un te diciembre. Y pendiente x-aynex, yu'un me ya x-a'tejotikix ja' semana ini. Ya chikan ya awich'ik jalbeyel, pero ya me xjajchix te a'tel te la jkaltik te ya yich' bonel te sna te jtatik Dios, te jtemplotik. Y ya me yich' chajpanel, ya mojtsel lona, bayel bin pasel ya sk'an, amado hermano. Ya me pendiente me x-aynex jiche, ya me kaltik bayel wokol ta atojolik te ya xu' awu'unik ya xtalex. Aunque ti'bil o aunque ta ajk'abal, melel mayuk te tut ja'ale, ya xu' te ch'in a'tel ta ajk'abal, ya kiltikix bin ya jpay kuxtik kafel a. Ay ta wan ch'in woch'owaj ya jlejtik ya jk'uxtikix a teme la stsakotik te wi'nale, pero be ja' sk'oblal te li' ayotike, kermanotak. Dios me ya skoltayotik jiche. Te sk'op Dios te ya jnoptik bahel ja' sakube k'inal ini, kermanotak, te bin ut'il te Dios ya kaltik, te Diose ya sk'an ya spasotik bendecir, ma jna' teme ya xchiknaje. Te Diose ya sk'an ya ya'bat te jun beneficio, ja' te bendición yu'une. Dios chajpanbilix yu'un te bin a te ya sk'an ya ya'botik ta tuhlutuhl, te xchije. Repente ay wan ma ba ya jtajtik ta ilel, porque ay wan ay ta wokol te jkuxlejaltike. Repente ayotik wan ta mel-o'tan, repente yantik yilel te bin ut'il ta k'axel k'ajk'al ku'untike. Pero te Diose chajpalix yu'un te bin a te ya sk'an ya ya'bate. Pero te bin a te ya sk'an ya jpastike, kermanotak, te jo'otike, para que yu'un ya jtajtik ta ilel a te jbendicióntike, ja' te ya jchajpan jbajtik sok ja' k'op ini. Ja' te ya yal mesa te anaje. Ma ba yal mesa, o sea, mesa. Repente ma wan jichuk ta ts'ijbayel ito, pero ya pasik perdón, amados hermanos. Pero te bin a te ya sk'an ya yale ja' te yak apas limpiar te anaje. Mesa te anaje. Ilawil te bin a te ay ta yutil te anaje. Ilawil te bin a te ay ta akuxlejale, amado hermano, porque na'a me te jbak'etaltike, te ja'at, te jutsulate, te jo'one ta tuhlutuhl stemplojotik laj me Dios, kermanotak. Pero teme jich te stemplojotik Dios ya me sk'an ya kiltik, entonces ya me sk'an ya kil jbajtik, ya jtsaj ta jbajtik bin ay a te ta yutil te jnajtike. Bin ay a te ta jkuxlejaltike. Bin ayot, bin kotsesejtik a te ta yutil te naje, amado hermano, y que porque teme ay bin chopol ochem a te ta yutil te naje, ya yal te sk'op te Diose, ja' me smakoj te bendicione. Ya kiltik bahel chi' versículo y Diosuk me ya skoltayotik, kermanotak, porque te ya kiltik a te bit'il te ay te, perdón, ay ts'ijbabil jilel ta sjun Dios, kermanotak, te ay ants winiketik ta jich tiempo, a'teletik, jch'uunjeletik, jnopojeletik ta stojolejuk te Diose, te jalbotik yu'un te Diose ya ka'bat te bendiciones, xchi. Pero ma ba ya stsajik ta ilel te sbendicione. Entonces bayel vuelta te ants winik ya yal: es que manik wan kuxul te Diose, a xchijik, a xchijotik ejuk. Pero ma yu'unuk ma ja'uk kuxul te Dios, ma yu'unuk ma kuxuluk te Diostike, sino que al contrario, amado hermano, te Diostike kuxul. Chapalix te abendicione, chapalix te bin ok'olat ta sk'anele, ya sk'an ya ya'batix talel te bin a te laj awalbeye, te laj awa'bey sna' te yak ak'ane, amado hermano. Pero ay bin smakoj te ma ba ya xkoj talele y ya kiltik bahel, perdón, ja' yu'un ya yal: mesa, lok'esa, ch'oja lok'el, ch'ojtik lok'el, kermanotak, spisil te bintik ay ta yutil te na, te ja' ya smak te bendicione. Ya kiltik bahel, amado hermano, te bin ya sk'an ya yal ta Génesis 35, ta banti verso 3 k'alal ta 4, jich ya yal: Ya xmojotik bahel ta Betel, xchi. Tey ya xk'ot jpasbe kajtajib ta chik'el smajtan a te Dios te la skoltayon te k'alal ayon ta wokol, xchi. sok te la sjokinon ta banti bejenon. Jich la ya'beyik te Jacob spisil te yantik diosetik te yich'ojik sok te stak'inal xchikinike. Te Jacob la smuk jilel ta lum ta ye'tal jijte' ta nopol Siquem, te xchie. Away, amado hermano, te Jacob la jnopbetik sk'oblal ta jueves teme ma ba ch'ayemone, amado hermano. Te Jacobe la lom bayel sgana, jich kaltik, ta te ya staj te bendicione. Tanto te sgana, amado hermano, te Jacob, te bin ut'il te la slotiy te state yu'un ja'uk ya staj a te bendición. Como la ya'iy te state k'alal nopox chamix a, yijix a te ch'in mamale, la yalbey te state, la yalbe te mamale, la yalbe te skereme: Ja'at kerem, xchi, ja' te baj alale. Nopox chamonix, xchi, ayix te kabilale. Ma jna' bin ora ya xch'ayon bajel, xchi te ch'in mamale. Pero yu'un ya xju' ya jpasat bendecir a, xchi. Bajan ta nutsumajel, bajan tsakat talel chambajlam, chajpanbon jwe', xchi, k'alal chajpanix awu'un a ya awich'bon talel, y tey yorahil ya ka'bat a te jbendicione, xchi te ch'in mamale. Pero k'alal la ya'iy xchikin te Rebeca, te snan te Jacob, amado hermano, a ka'iytik te sk'op te Diose, te bin ut'il yo'tanuk laj te Rebeca te ja' ya yich', ja' ya sta sbendición te yan ijts'inal kerem, ja' te Jacob sbijile. Ja' yu'un ya ka'iytik, amado hermano, te Rebecae la yal a, la jka'iyix bin a te la yal te atate, xchi ta k'op sok te skerem Jacob. Ay bin ya jpastik, xchi. Ja' nax ch'uuna me spasel te bin a te ya kalbate, xchi te jnantik Rebecae. Entonces ya ka'iytik te la schap te sk'opike: Bajan tsakat talel jkojtuk te chije, ya jmiltik, xchi te jnantik Rebecae, ya jchajpantik y ya me awich'be bajel swe' te atate, xchi. Como jich la jka'iy te la sk'ambey te abankile, k'ambot te abankile, yu'un k'alal ya la yak' te we'elile, ya ya'be swe'el te atate, ya la staj te bendiciones, xchi. Entonces, amado hermano, ya kiltik te la stsakik te chije, la smilik, la schajpanik. Pero la yal te Jacobe: A, pero te jbankile ay stsotsel te stajne, xchi. Ay sk'uk'umal bit'il awalik o stsotsel o bit'il awalik, ay stsotsel te stajne. Y te jo'one mayuk, xchi te Jacobe. A, pero ay bin ya xju' ta pasel, xchi te jnantik Rebeca. Awa' te jnantik Rebeca tut ch'in alcahuete xkaltik. La yal: A, pero mayuk, ma xapas pena, xchi. K'alal ya jmiltik te a la ch'in chije, ya jtsakbatik te snujkulale, ya jlabtik ta atajn, xchi. Awa' ya, o sea, de película. Ya jlabtik li' ta atajn, ja' yu'un k'alal teme la spikat te atajn te atate, ya ya'iy te ay te atsotsile, xchi. A, pero te jbankile ya stujun a la ch'in perfume, xchi wan te Jacobe. Mayuk bi spas, ya kich'batik talel sk'u' te abankile, yak alap, xchi te way Rebeca. Entonces jich la spasik, amado hermano. Entonces chajpaj ta ta'aj te a la tumin chije o te chij te la smilike, la yich'beyik bahel te ch'in mamal te wayalixe. K'oht li' ayoni, papá, xchi k'ohel te Jacobe. Mach'a ata, ja'at bal te Esaú teme ma ch'ayemone? Ja', xchi. Pero te ch'in mamale como ma xyilix k'inal yu'un te smamalile, entonces la yal nojpijan talel, la yut te skereme. Pero k'alal la jnojpij bahel, la yak' sk'ab ta stajn te skereme, ya ya'iy a yu'un jich ya sna' a teme ja'nix a te primero alal yu'une o te primero skereme. Entonces pero como slapojix a te snujkulel te chije, entonces ja' te jkereme, xchi. Te sk'ope ja' sk'op ya'iyel te Jacob te ijts'inal kereme, pero te stajne, xchi, ja' te sba jkereme, xchi. Y sok te yik' te sk'u'e, ja' jich yik' te bit'il sba te jkereme, xchi te ch'in mamale. Entonces la stsak, la swe' te bintik chajpanbilixe como ma xyilix k'inal. Entonces la spas soltar te bendicione. Awa'iy banti k'oht te sganas yu'un te ya yich' pasel bendecir te Jacobe. Pero ya kiltik xan bahel, amado hermano, te Jacob ana'ojik te k'alal te tantas son sus ganas de ser bendecido. Ka'iytik te Jacobe, amado hermano, kolaj tal te ch'ul abate. La stsak te ch'ul abat te Jacobe: Ma ba ya jkoltay a ch'ul abat, ja' to teme la awa'bon te jbendicione, xchi ta sk'anel te sbendicione, amado. Awa'iy, amado hermano, bin to a te la spastiklan te Jacob con tal de que ya staj te sbendicione. La stsak, ma ba ya sijpan te ch'ul abate, xchi. Y tey ya ka'iytik, amado hermano, te bit'il tsakot yu'un te ch'ul abate, a te a'bot teme pikbot te skube, ja' te bit'il ma ba tojix ajil, ma ba toj ya xbejenix como hermanos te ch'ul abat yu'un te Diose ay yu'el. Entonces pikbot te skube, ja' te wa'iy tuch Ma jna' bit'il ya awalik ta tseltal, tut koxkon wan ya xbejenix, te xt'ich t'on wan ya xbejenix, como pikbot te skube. Pero te Jacobe la yal: "No te suelto hasta que me bendigas", xchi. Awa' te sganas yu'un te ya spas arrebatar te sbendicione, amado hermano. Pero ta li', amado hermano, awa'i, primero la ya'iy lot yu'un ya sta a te bendicione. Te schebale ja' te la stsak sok la stsak o la schuk te ch'ul abate yu'un ya xpasot bendecir a. Pero ta ora ini, amado hermano, te Jacobe moj bajel, xchi te sk'op te Diose, mojotik bajel ta Betel. Tey ya xk'ot jpasbetik, jpasbe skajtajib ta chik'el smajtan a te Diose te la skoltayon te k'alal ayon ta wokole, xchi. Sok te la sjokinon ta banti bejenon, xchi. Awa'i, amado hermano, Jacob la spasbe jun altar yu'un te Diose, amado hermano, ta banti jun wits Betel te sbijile, te jun lugar te Betel sbijile, tey k'ot a te Jacobe. La schajpanbe jun altar te banti la ya'be smajtan te Diose. Bi yu'un te la ya'be smajtan te Dios o la schajpan smajtan Dios te Jacobe? Yu'un la spas reconocer, amado hermano, te koltayot yu'un te Dios te k'alal ay ta wokol aje. Koltayot yu'un Dios te k'alal k'ux obol sba a te Jacobe. Jokinot laj ta be, ta Canaán, ya spas reconocer te Jacobe te k'alal bejen bajele stukel xanix ya ya'iy sba. Pero te ta sk'op te Dios ya yal, la spas reconocer Jacob te k'alal la ya'iy te stukel xanix ay ta bejele. Ja' te jokinot yu'un a te Diose. La spasbe te yawil xchik'bil smajtanil te Diose. Yu'un la ya'be smajtan Dios tey a. Ja' yu'un la yal, jich la yalbeyik te Jacob spisil te yantik diosetik. Jich la ya'beyik, xchi, te Jacob spisil te yantik diosetik te yich'ojik sok te stak'inal xchikinike. Te Jacob la smuk jilel ta lum ta ye'tal jijte' ta nopol Siquem, te xchie. Awa'i, amado hermano, la ya'beyik smajtan Dios jich, porque jich la yalbeyik te Jacob spisil te yantik diosetike te yich'ojik sok te stak'inal xchikinike, te xchie. Awa'i, amado hermano, la yak'ik te smajtan Dios ta jun lugar especial. Pero, amado hermano, ya kiltik te Jacobe la yal spisil te yantik diosetik te awich'ojik talele, xchi. La yalbe te pueblo te mach'a jokinbil yu'une, ak'ajik talel, xchi, lok'esajik me talel spisil te yantik diosetike, te xchie. Spisil stak'inal achikinik, ak'ajik, lok'esajik o ch'ojajik lok'el, xchi te Jacobe, amado hermano. Y jich la spas te pueblo. Jich la spas te pueblo, amado hermano. Y k'alal jich la spas, amado hermano, koj talel schajol te sbendicione. A'bot xan más bendición ta stojol te Jacob. Bi yu'un? Como la slok'esik te diosetike, te xchi. Ilawil, diosetik xchi, pero con tut D minúscula, te xchi. K'alal la yal te D minúscula te diosetike, ja' te bit'il la yal ja' lotil Dios, hermanos, ja' te lok'omba, ja' te pasbil ta ajch'ale. Como bayel awil te sdiosetike, amado hermano, pero te jo'otik te ka'yejtikix sk'op Dios, ja' xan jtul te Diose, jtul te kuxule, jtul te la yak' talel te stul, jtul te snich'ane, la yak' lajuk ta cruz. Yu'un la jich ya xjilotik ta libre. Mayuk yan, amado hermano. Ja' yu'un te Jacob la yalbe sk'oblal y te pueblo yu'un te Diose la slok'esik spisil te bintik skuchojik aje. Ay bin skuchojik te ta bejele, amado hermano. Ya ya'iyikix te sk'op te Diose. La ya'iyikix te anax jtul te Diose, pero ay to la bintik yich'lanejik bajel a te k'alal mojik te ta banti jun lugar te Betel sbijile, amado hermano. Ja' yu'un te k'alal la ya'beyik smajtan te Diose la slok'esik. Uts wan te la slok'esike, por eso ya yal li' ta sk'op te Diose, la smuk jilel ta lum ta ye'tal jijte' ta snopol Siquem, te xchi. Bin a sk'an a jtatik ta nopel ta ora nax li', amado hermano? Ja' te ya sk'an ya kiltik bin a te kich'ojtik talel ta ora ini. Ma ba ayukix diosetik te kich'ojtik toje, kermanotak? Ma ba ayuk bintik junuk prenda o junuk stak'inal achikin o ay bintik ay ta kuxlejal o ta yutil te anaje te ja' ya spas impedir te ya xk'ot te bendición ta atojole, amado hermano. Porque, amado hermano, te Diose chapalix yu'un te bin ya ya'bate, pero ay bintik ma spas permitir te ya xk'ot ta atojol, te ya xk'ot ta yutil anaj te bendicione. Jich bit'il te ini, amado hermano, ya kiltik la slok'esik, xchi, spisil te yantik diosetike. Ay bayel buelta, pero te jo'one mayukix te ch'in bulto a xchijotik. Pero ma ja'uk nax te ch'in bulto ya yalbe sk'oblal li'e. Ay yal a, pero mayukix te jch'in mesa o te jch'in altar ta yutil jna ay xchijotik, amado hermano. Te jo'one la jpas altar. Ta jich tiempo, amado hermano, ta skaj te jwokol sok te kijname, la yalbonik: Ak'a junuk amesa, xchi. Jichuk xchon, la ya'bonik jpas te tut cruz te'e sok te ch'in lok'ombae te la jkak' ek a. Ta skaj te jwokole. Pero la ba jta, amado hermano, te k'uxultayele ma la jta. Juch te jwokole, amado hermano. Pero k'alal la yalbon te hermanoetike, ya jpas bendecir te hermanoetik te mach'a la yalbone. Lok'esa ta yutil ana, xchi. Melel, hermanos. K'alal lok' bahel te wa'iye, amado hermano, la jkilbe yutsilal te Diose. La jkilbe yutsilal te Diose. Pero amén. Ya kiltik xan bahel. La yich' mukel jilel, xchi, o sea, la sch'oj lok'el te Jacob, la smuk, la sch'oj, la spasik apartar ta stojolik te lok'ombae. Ya kiltik la stajik bendición. Amén. La stajik te sbendición. Ya kiltik xan li', amado hermano, ta Génesis 31, verso 19. La yal te ya kilbetik skuxlejal te Raquel, te nahile Jacob xchi me. Pero ta ora ini, amado hermano, ya kiltik te jnantik Raquel, ya kiltik bin la yal. Te Labán bajem ta slok'esbeyel stsotsel stumin chij a. Ja' yu'un te Raquel la yelk'anbe yajkanan te state. Awa'iy, amado hermano. Te Raquel, amado hermano, te sme' state, te jnantik Raquel, ma ba sch'uunej Dios, te kuxul Diose. Ay to slok'omba, ja' sch'uunejik te lok'ombaile. Ja' sch'uunejik te ya yal te sk'op te Diose, te yajkanane te xchie. Ma jna' bit'il xk'opojex te ja'ex te atseltalike, como de repente ay ch'in diferencia. Variado te jtseltaltike, pero te lok'omba ja' te ch'in santo xkaltike. Ja' te ch'in paxbil ta ch'in ajch'al te xchie. Ay te xchikine, pero ma xya'iy k'op, ay te yeje, pero ma xk'opoj, ay te site, pero ma xyilat, hermano. Ay te sk'abe, pero te'uben te sk'abe. Pero te a Dios, amado hermano, te jDiostik, te jch'unojtik, te ta jk'ayojtaytik ta ora ini, amado hermano, ay sit yak yilbelat, ay xchikin ya ya'iybat te yak ak'opone, ay sk'ab k'alal ya awa'iy aba te ma xkujchix awu'un te ja'ate, teme yak ak'opone ya ya'iyat, ya ya'bat talel te sk'abe, ya snitat jajchel, amado hermano. Ja' Dios te ya jk'ayotaybeltik ta ora bin, te ya kich'tik ta muk' ta ora ini abi, kermanotak. Pero te Raquel te xchie, ay la bin chopol te la spase. Repente, amado hermano, xkaltik te Raquele sna'ojix te ma lekuke. Pero la yal te stat te Raquele, xchi, bajt la slok'esbe sk'uk'umil te yala chije, stsotsel te yala chije. Bajt ta a'tel te Labán, te ja' jich sbijil te winike. Entonces mayuk mach'a jil ta na, stukel jil te Raquele. A, pe ay wan bi la smulan te Raquele, la stsak te binti la smulane y la yich' bahel, xchi. Consecuencia yu'un te bin a te la yich' bahele, amado hermano, porque te bin la yich' bahele ja' la yajkanan te state. Ja' te ch'in lek bal bin k'oht ta skuenta te Raquele, kermanotak. Teme ma ba ch'ayemone, amado hermano, te Raquele ma la sta alal. Pero bi yu'un te ma la sta te alale, ja' ta skaj te bin la te la spas te la, ma tanto te la, bueno, la ya'iy el ek' mulil ta stojol Dios. Pero te bin la yelk'ane, amado hermano, ma ba ja' uts'inot xan yu'un. Ja' te yajkanan te xchi. Ja' te ch'in bultoe. Ja' te ch'in binti ay xchikin te ma xya'iy k'ope, te ay sit te ma xyilat, ay sk'ab pero ma xu' te ya stsakate, sino que ja' ya sk'an yak akuch. Ay jun k'ayoj ya yal te ma jna' mach'a ya sk'ayojtay, ch'ayix ta ko'tan. Kuchbil ya sk'an ya xbejen bal stukel te ch'in bultoe, te yajkanane. Pero te a Dios te ja' te ach'uunejixe, te la ak'ayojtayixe, kermanotak, ja' ya skanantayat, ja' ya skuentajinat, ja' ya ya'bat te bin ya xtujun awu'une, kermanotak. Pero ya kiltik te Raquele la yelk'an. Consecuencia yu'un ma sta alal. Consecuencia yu'un te bin a te la spas te Raquel, ma la sta alal. Pero más adelante, amado hermano, la sta ta ilel te bin a te swokole y la slok'es bahel, hermano. K'alal la slok'es bahel te bin a te yak ta makel yu'une, la sta te sbendicione. Ja' yu'un ya kiltik, amado hermano, te jo'otike, te ja'at sok te jo'one, teme ay ak'anojix te abendición y ma ba yak ta talele, si teme ay la ak'anbeyix, la awok'etayix aba ta stojol te Dios y ma ba ay abeyejat te abendición, suta ochel asit ta yutil te anae. Aunque primero ya sk'an yak awil te akuxlejale. Ila te kil te jkuxlejaltike, kermanotak. Ma bal ayuk bin tut ch'in chopol nok'o jpasbeltik te ja' smakoj te jbendicióntike. Como teme ayik, ya me sk'an ya jlok'estik bahel. Bin ut'il ya xlok' ta Santa Cena, bin ut'il ya xlok' ta ministración te kich'tikix jalbeyele. Y k'alal ya xlok', amado hermano, entonces ya xkoj tal te bendición te chajpanbilixe. Y te Raquel, amado hermano, la yelk'an bahel, amado hermano, ma staj te alale, ta skaj te la ya'iy elek' y la yelk'an bahel te tut aj Canaane, te yaj Canaán te state. Pero k'alal la slok'es te bintik ta makel yu'une, la staj bendición, kermanotak. Ya xk'axon bahel ta yan jich ya yal li' ta banti Josué 7:13, kermanotak. Jajchan, ch'ultesa te pueblo, jich xawalbe: Ch'ultesa abahik, awa'iy, amado hermano, ch'ultesa abahik yu'un chapalex pajel. Como jich ya yal te Jehová te Dios yu'un Israel: Ay bin ay ta awojlilik, awa'iy, amado hermano. Ma jna' teme repente ay k'ux la awa'iyik te la jkal te bit'il: Ay bin ay ta awojlilik, xchi. Ay bin ay ta awojlilik, Israel, te parte ak'bil ta skuenta lajel, xchi. Ma xju' yak atsal te akontra ja' to teme la alok'es ta awojlilik te bin parte ak'bil ta skuenta lajel, te xchi. Awa'iy, amado hermano. Kermanotak, awa'iy, ka'iytik sok jchikintik, kermanotak. K'ohtuk ta ko'tantik, amado hermano. ¿Cuántos tenemos batallas? Jo'on ay jbatalla, te ja'at ay bal abatalla. Teme ay jbatallatike, amado hermano, ya yalbotik te sk'op Dios ta Josué 7:13: Ch'ultesa abahik, xchi. Chahpana abahik. Como la yal te Jehová Diose: Ma ba ya xju' awu'un tsalaw, xchi. Ma ba ya xbajt k'axuk te awokole teme ma ba ja' najil yak awil bin a te ay ta yutil te anaje, xchi. Teme ma ba yak awil bin a te ay ta akuxlejale, xchi. Porque ya yal te Diose: Te parte ak'bil ta skuenta lajel ma xju' yak atsal te akontra ja' to teme la alok'es, te xchie. ¿Quieres bendición? Queremos ser bendecidos, kermanotak. Echémosle un vistazo a nuestra vida y nuestra casa. Bin ay ta yutil jnajtik. Eso la yak'ix ta nopel jtatik pastor hace bay ay xchi oxeb u. Pero hermanos, ya yal ta claramente te sk'op te Diose: Ma ba ya xju' awu'un stsalel te akontra ja' to teme la alok'es ta yutil ana, la alok'es ta akuxlejal te bin a te ak'bil ta skuenta lajele, te xchi. Entonces ya jpas entender li', amado hermano, Dios nos quiere bendecir. Pero muchas veces nosotros no cooperamos, amado hermano. ¿Acaso Dios necesita de mi cooperación para que? No cooperación de dinero. Pero ja' te ya yal li', amado hermano, ja' te ya yal: Ila te yutil ana. Bin a te ya jk'ambat te ja'at ach'ix kerem, xchi te jtatik Diose. Ja'at alnich'an ku'un, xchi te jtatik Diose. Ya jk'an ya ka'bat te bendicione. Pero te bin a xa te ya jk'ambate, xchi, ja' te lok'esa ta awohlil te bintik ma xtuhune, xchi. Lok'esa ta akuxlejal, lok'esa ta yutil ana, lok'esa ta afamilia te bintik ma xtuhune, jich me ya ta te bintik bendición te chahpanbilix ku'une, te xchi. Ilawil, amado hermano, te anatema ta kaxlan k'op te bin a te ja' te li'e, amado hermano, ay la anatema, xchi. Pero bin a te anatema te xchi, ja' te objetos que funciona como receptor de cosas malas, te xchie. Ay ch'in objeto, hermano, la jkalix, ma ja'uk nax te mach'a yelk'anej o yik'oj to te yaj Canaán ta yutil te snaje, amado hermano, sino que ay la objeto. Ay bintik repenta pak', repenta jun mueble, repenta ma jna', hermano, ya yal, pero ya yal te sk'op Dios, objetos que funciona como receptor de cosas malas. Entonces ja' yu'un ya yal te sk'op Diose: Échale un vistazo tu vida primero y después tu casita, ¿cómo está? Teme ay to bintik ay, hermanos, aunque usted quiera su bendición. Porque el sk'op Dios ya yal, kiltik xan jun vuelta ta banti Josué, hermano, porque jich ya yal: Ma xju' yak atsal te akontrae, ja' to teme la alok'es ta awohlilik te bintik parte ak'bil ta skuenta lajele, xchi. Tulan te sk'op te Dios ya ka'iytike, kermanotak. Pero sk'op Dios nok'o yalbel, como yu'un te Dios ya sk'an ya ya'bat te bin chahpanbilix yu'une. Ma xch'ay ta ko'tan te jo'one, amado hermano, la yalbon te jun jalwanej yu'un Dios, taluk ta pasel bendecir te jtatik pastor le' a ila. De repente nax la yal, hermano, la yalbon te jtatik pastore: Ya la sk'an ya xbajt ta ch'in baño te pastore, xchi. Ik'on bahel ta anaj a la yuton. Bueno, xon, lok'on bahel, jtijbal ta ch'in carro, jkuchobal ta carro. Y ta k'opbal te pastore, yan a te bintik kaltikotik bahele. Och ta baño, la jmajliy te a, y k'alal lok' talel, ochon ta carro, la jsut talel, talon. K'alal antes ta xkojon a te ta carro li'e, ay bin la jk'an akalbat, xchi. Te naxe la yalbon te Dios te ay bintik la yalbon te Dios yu'un ta akuxlejal, xchi. Pero ma ba ya jta te lugar bin momentoil te la jkalbate, xchi. Pero te Diose la spas preparar, xchi. Ja' yu'un Laj awik'on talel ta baño, orita ya kalbat, xchi. Y laj yalbon: Te bendición te chajpanbil yu'un Diose, xchi, bayel ta chajp te ya xtal, como ayat ta cobertura, xchi. Ay te apadre espiritual te xchi. Pero muchas bendiciones te xchajpanejix te Dios ta atojole, xchi, ayix te abijil tey aje, laj yuton. Ja' nax te bin ya sk'an yak apase, pasa xan fuerza, laj yuton te hermano pastore. Ay hermano, k'alal laj yalbone, ma jna' bin a te laj pase, ok'on laj winikun, pero ok'on, hermano. Te yakon ta ok'ejel a te ta carro, koj talel te pastore, och talel stukel. Yakon ta ok'ejel ta carro. Hermanos, ma ja'ukon nax ku'un te bendición te yich'bejonix te jbijile. Jich ay awu'un ejuk, kermanotak. Jich ay awu'un ta tuhlutuhl te hermanos. Teme yak apas honrar te apadre espirituale, teme yak awich' ta muk' te atat espiritual, hermano, ya yich'bat talel jun bendición. Te Diose ya ya'bat bendición yu'un como awich'oj ta muk' te atat espiritualmente xkaltike. Pero hermanos, ya yal te mensaje te la yalbonik te jo'one, aparte de que te bendición ya xtal a través de que ayat ta cobertura, ay te apadre espirituale, xchi, te Diose chajpanbilix yu'un jun regalo te directo ya sk'an ya ya'bate, xchi. Pero ja' nax ya sk'an te yak apas xan tulanel, la yuton. Porque te jo'one ay ya ka'y, ma xu'ix. Ma xu'ix. Ayix yach'ik k'alal hermanoetik ak'a spasik bahel, ay xchihotik. Ayix yantik hermanoetik ja' ak'a yilikix, ay xchihotik, kermanotak. Ta skaj te ch'ich' bak'etotik ay jich ya xlok' ta kejtik. Pero ya yal te amado kermanotak, ya yal yak atzal te akontrae. Pero lok'esa te bin ay ta awojlile. Lok'esa me. Lok'esa me. Bin a te yak alok'ese. Repente ay, pero bin a te alok'ese, hermano, ay wan xchihotik ta sjojk'oyel. K'ambeytik te Diose. Kajwal, a'boj taj ta ilel bin a te li' ay ta yutil jna te ja' smakbejon te jbendicione. Ya kalbe te Dios te ach'uuneje es un Dios que te escucha, pues. Teme Dios te ya ya'iybat te ak'ope, hermano, jk'opontik: Kajwal, a'bon kil bin a te ay ta yutil te jnaje o bin a te ay ta jkuxlejal te nok'o jpasbel te ja' smakbejon te jbendicione, xchihukotik, kermanotak, y ya ya'botik jna'tik, amado hermano. Ya ya'botik jtajtik ta ilel, amado hermano, y k'alal ya ya'bat awil, lok'esa me bahel. Porque k'alal lok' bahel awu'un ya me ataj te abendición. Ya kiltik xan ta ora yan, kermanotak. Kiltik li' ta banti Jueces capítulo 6 verso 30. Lok'esa tal te anich'an yu'un ya jmilkotik, xchi. Como la sjimbe te skajtajib ta chik'el smajtanil yu'un Baal, sok la sts'et te lok'omba Asera te nopol ay tey a, xchijik. Awa'iy, amado hermano. Ja' ya kiltik li', kermanotak. Ya kiltik te li'e, kermanotak, ay jtul winik te tuunbot skuxlejal yu'un te Diose. La slajinlan o la sjintiklan te altar yu'un te lotil diosetike, te lok'ombajile, kermanotak. Jajch skontra, bayel skontra la stsaj yu'un te bin a te la spase, amado hermano. Ma junuk nax te skontra la stsaj te k'alal jich la spase. Pero hermanos, koltayot yu'un te Diose. Ak'bot bendición yu'un te Diose. Ak'bot bendición yu'un, kermanotak, te bin a te la spase. Ilawil lok' talel skontrae, porque tal ta lejel, tal ta nutsel, tal ta ban ayat te sch'in naje te k'ojt a. Jalbot lok'esa talel te anich'ane. Porque ma lekuk te bin a te la spase. Ja' yu'un ya stoj ta milel te la sjin te altare, xchi. Pero te Diose, amado hermano, te Diose ma ba la yijkitay stukel te winik te la sjin te altar yu'un te lok'ombajil diosetike, kermanotak. Porque ja' ta skuenta yich'ojibal ta muk'. Y como ta skuenta yich'ojibal ta muk', amado hermano, entonces ya kiltik, kermanotak, pasot bendecir yu'un te jtatik Diose. Ak'bot jun bendición te lom muk' ak'oj ta skuxlejal xan. Ya kiltik xan ta ora nax yan, amado hermano. Diosuk me skoltayotik bahel. Ya yal ta 1 de Samuel capítulo 19 verso 12. Ja' yu'un te Mical, xchi, la sjijpan koel te David ta ventana, jich lok' bahel ta ajnel, xchi. Pero ya kiltik ta yan versículo ta 13, jich ya yal: Te Mical la stsak jun lok'omba, la yak' ta wayibal, ja' ya'be sjolin, la ya'be sjolin stsotsel tentsun sok la smuk ta pak', te xchie. Te Mical, te xchi, ya kil ta kaxlan k'op a mine, amado hermano. Te Mical, Primero de Samuel 19:13. Uy. Primero yu'un Samuel, ta capítulo 19, verso 13. Jich ya yal te sk'op te Diose. Y tomó Mical el ídolo doméstico y lo puso en la cama, puso a su cabecera una almohada de pelo de cabra y lo cubrió con ropa, te xchie. Ta tseltal k'op jich ya yal te Mical la stsak jun lok'omba, la yak' ta wayibal, la ya'be sjolin stsotsel tentsun, sok la smuk ta pak', te xchi. Aw, amado hermano. Ya kiltik te skuxlejal te ants Mical, te ja' yijnam te Davide. Amado hermano, la yal te ay la stsak te lok'ombae, te lotil dios kaltike, te yajkanane, kermanotak. La spots ta pak' y la yotses ta ts'amjolal, xchi. La yak' ta sts'amjol te sdiose, kermanotak, la yak' ta, la spots ta pak'. Entonces, amado hermano, bin a te mensaje ja' sakube k'inal ini, ila me te bin ay ta yutil te anae. Porque ini, amado hermano, te ya yal ta kaxlan k'ope: Tomó Mical el ídolo doméstico y puso en la cama, puso en su cabecera una almohada de pelo de cabra, te xchie, y lo cubrió con ropa. Potsol ta pak' yilel, amado hermano. Entonces, kermanotak, bin ay a te ta yutil jnajtike? Te la yak' ta nopel wohchajix te jtatik pastor Víctor, la yal. Teme ay mach'a bin la sk'ebenbat, hermano, repente mayuk te jo'otik como tut yanix a te yan to a te jkuxlejaltik ta jich tiempo, pero ta ora ini lom bayelix ta pasel. Te ay te ach'ix te ya smulan sbahike, ya sk'eben sbahik jun prenda xkaltik, amado hermano. Y te jun prendae, te jun bin ya sk'ebenbe sbahike, ya yich'ik ochel ta yutil te banti ya xway te ach'ix kereme. Y te ya xjil a, ay ya sk'ebenbe sbahik sk'u' spak'ik. Y te k'alal ya sk'ebenbe sba te sk'u' spak'ike, ya yich'ik bahel, ya slapik y ya stuun. Ma yu'unuk ma lek teme ay bi yak ak'ebenbey te awermanoe, pero teme depende me te intención yu'une, kermanotak. Pero yak kiltik ta xk'opojotik ta skuenta ach'ix kerem. Te ach'ix kerem teme la slekolin sbahik o te la smulan sbahik y la sk'eben sbahik jun objeto, amado hermano. Y teme jin te sch'in tratoike, te ach'ixe ya sta yan te kereme y te kereme ya sta yan te ach'ixe. Pero te objeto te la sk'ebenbe sbahike, amado hermano, jil ta yutil te snaje, jil ta yutil te banti ya xwaye, amado hermano. Y k'alal ya xnujpun, teme kuxul to a te binti la sk'ebenbe sbahike, ya me sta ta ilel, ya me sta ta na'el. A pe ja' me in ch'in binti aye, ja' la sk'ebenbon te primero jlekole ay, xchi. Ja' la sk'ebenbon te wa'iy winike o te kereme. A pero nix mero t'ujbil ya xjajch ta tujunbeyes sjol yu'un te kontrae. Ya xjajch ta uts'inbeyes pensar yu'un te kontrae, kermanotak. Pero bin ya xtal después trae consecuencias, amado hermano, aunque ya kaltik, pero simple pak', bin la spas te Mical. La spots ta pak', xchi, la yak' ta sts'amjol. Pero bin ut'il ay skuxlejal te Mical, k'ux obol sba. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose, jpastik revisar te jnajtike, jpastik analizar te yutil jnajtike y te jkuxlejaltik primeramente, kermanotak. Amén. Teme ay to mach'a bin la sk'ebenbat te k'alal ach'ixat to aje, keremat to aje, ch'ojayix lok'el, ma xtuunix, melel ayix yan awijnam, ayix yan amamalal. Ma me ja'uk te tey to kajal awu'un ta la ch'in mesa te bin la sk'ebenbat te yane. Porque ya me sta yorahil, kermanotak, te ya smakbat te abendicióne. Ja' me ya skom te bendición te chajpanbilix yu'un Dios te ya ya'bat sk'oblale. Ja' yu'un, pero kaltik mayuk tanto, pero ilawil te Mical. La ya'be sjolin stsotsel tentsun sok la smuk ta pak', pero ta kaxlan k'op ja' ya xk'ot ta ko'tantik un poquito más claro, jich ya yal: Y tomó Mical el ídolo doméstico, puso en la cama, puso a su cabecera una almohada de pelo de cabra y lo cubrió con ropa, te xchi. Ay ta swayib, hermano. Y te Mical, újules, hermano, ayin wan problema sok te smamalale. Ayin wan problema ta yutil sna, ma wayuk sbujts' k'inal ya'iy sok te smamalale, pero bi yu'un ja' te bin yotsej, ja' te ta swayibe. Ay bayel buelta jich ya jpastik ejuk, kermanotak. Ay ma jna'betik skuentail a teme lek o ma lekuk, nok'olotik ta spasel, pero na'a me, hermanos, te ja' smakbeyejat te ja' bendicióne. Amén. Ya kiltik ta ora nax yan, ya kiltik te ta Marcos capítulo 14 verso 3. K'alal ay ta Betania, te xchi, ta sna Simón te tajot ta k'a'el chamel, ay ta mesa a te Jesús, och tal jtul ants yich'oj tal lekil perfume pasbil ta nardo te ay ta vaso pasbil ta alabastro. Bayel stojol te perfume. la swuy te vaso sok la smalbe ta sjol te xchihe. Ja' yal te sk'op te Diose. Kiltik tsajk ta chamel te Simone. Ay jtul winik te Simón sbihile, xchi. Tsakot ta chopol chamel. Pero ya yal te ja' te chamel te tsakbe yu'une ja' laj te lepra te xchihe. Y te leprae te xchihe, amado hermano, te leprae ja' te ta ya xk'ot ta ko'tantik ja' laj jun mulil. Ja' te mach'a ay mulil ta skuxlejale, amado hermano, ya la stsakot a te ta lepra ta tiempo ta jich ta ayix ta k'ajk'al ta ora ini. Wokol yal te Diose ma'ukix, aunque ay amul, pues lek ya xtalat ta stojol Dios, pero na'a me, amado hermano, te jun k'ajk'al me ya me smakbat, ya skombat te abendicione. Ja' yu'un ja' mejor te ya alok'es bahel te spisil te bintik chopol te jpasojtike. Te bintik ma lekuk te jpasojtik jlok'estik bahel, amado hermano. Jlok'estik bahel. Kijkitaytik spasel te bintik nok'olotik ta spasel te ma lekuke, amado hermano, para que yu'un me ya jtatik a te jbendiciontike. Porque kal ya awa'iy te Simone tsajk ta lepra, tsakot yu'un te leprae. Ja' yu'un kermanotak, la swuy te vaso sok la smalbe ta sjol. Gloria a Dios. Ya kiltik ta ora nax yan te ya jk'opontik Dios abi, kermanotak. Ta Hechos capítulo 19, 17 k'alal ta 18, jich ya yal te sk'op te Diose. La ya'iyik spisil te mach'atik ayik ta Éfeso, judíoetik sok griegoetik, bayel xiw yo'tanik ta spisilik yu'un sok ich'bot ta smuk' sbihil te Kajwaltik Jesús. Tsobol te mach'atik sch'uhunejik tal yalik ta jamal te bintik chopol spasojike, xchi. Ya kil ta kaxlan k'op, kermanotak, bin ya yal te Hechos capítulo 19, 17. Y supieron estos todos los habitantes de Éfeso, tanto judíos como griegos, y el temor se apoderó de todos ellos, y el nombre del Señor Jesús era exaltado, te xchihe. También muchos de los que habían creído continuaban viniendo, confesando y declarando las cosas que practicaban, te xchihe, kermanotak. Entonces, ma ja'uk nax te yak awil, yak ajach te bin a te ay ta yutil te anaje. Ay laj, hasta hermanos, ay to ya jpastik a te ta najil toe, ahorita repente ma wa'iyikix te ya sk'eben sbahik te perdón, perdón, laj kal ta walak'. Ta ora ini ja' te ach'ix kereme ja' te ya sk'eben sbahikix ch'in ichim, te ya sk'eben sbahik te ch'in ch'okowil, te ya sk'eben sbahik ay bintik tut ch'in peluche o oso xkaltik, amado hermano. Pero te ta nahilal toe ay to la jnoptik spasel te yak jts'ijbatik ta la carta yu'un ya jtikunbeltik te ach'ix. Teme ja' winike ya stikunbel scarta te ach'ixe, y o teme ach'ixe ja' ya stikunbel scarta te kereme. Y muchas veces, amado hermano, te jo'otik toe laj ay to jk'ejojtik hasta el día de hoy te primera carta te la tikunbel te winik o te ants te la amulan ta jich tiempoe. Pero hermanos, ja' te bin ak'ejoje, ja' me ya smakbat te abendicione, amado hermano. Pero si jun carta, hermano, jun carta, pero ja' ya yich'bat talel te bintik chopole. Lok'esa, ch'oj aba, bistuk xan awu'un yak ak'ejbe te bin la sts'ijbabat te mach'a la smulanat ta primeroe, ma xtuunix, amado hermano. Ja' xanix ak'ejbey te mach'a a te awik'oj aba sok ta ora ini. Ja' xanix atuunbey teme ay la smambat te awal atseke, te awal ak'u'e. Tlapa como la sk'ebenbat te amamalal ta ora ini o te awihnam ta ora ini. Pero muchas veces ya to jtuuntik, amado hermano, ah, pero es que mero ya jmulan ipak'in, es como ja' la sk'ebenboy te wa'iye, xchotik. Y ma ja'uk te awihname, ma ja'uk te amamalale, hermanos. Ya yich' talel problema, kermanotak. Ya yich' talel wokol, amado hermano. Ya yich' talel sufrimiento, amado hermano. Ta patil yak ajojk'obey aba. Pe bi yu'un te ay jwokole, ay xchihotik. Bistuk ik'ux oboj baji, ay xchihotik, amado hermano. Pero te awokole muchas veces jo'otik nix jlejojtik. Ja' yu'un ya yal jun xan buelta ya kil te sk'op te Diose. La ya'iyik spisil te mach'atik ayik ta Éfeso, judíoetik sok griegoetik. Bayel xiw yo'tanik ta spisilik yu'un sok ich'bot ta smuk' sbihil te Kajwaltik Jesús. Tsobol te mach'atik sch'uhunejik tal yalik ta jamal te bintik chopol spasojike, te xchihe. Ja' yal te sk'op te Diose. Y se pusieron esto todos los habitantes de Éfeso, tanto judíos como griegos, y el temor se apoderó de todos ellos, y el nombre del Señor Jesús era exaltado. Xchi te sk'op te Diose. También muchos de los que habían creído continuaban viniendo, confesando y declarando las cosas que practicaban, xchi te sk'op te Diose. La slok'esik, la yalik ta jamal, hermanos. Teme mayuk te bin ay ta yutil te naje, mayuk te ch'in carta yu'un te, mayuk te ch'in peluche te la sk'e'enbat te alekol te ayix bayel ja'bile. Mayuk te mach'a la sk'e'enbat te awal ak'u'e. Wokolyal Dios. Pero ahora ya yal te sk'op te Diose: tsobol te mach'atik sch'uhunejik tal yalik ta jamal te bintik chopol spasojike, xchi. Ma bal ayuk bin chopol jpasojtik ta tuhlutuhl, amado hermano, te ja' smakoj te jbendicióntike. Porque na'a me te Diose ay sit ya yilat, ay xchikin ya ya'iy te bin a te yak awale. Y hermano, ya ta banti ya xbajat te ay a te Diose. Ma ba ayuk te bintik jpasojtik te ja' smakoj te jbendicióntike. Teme aye, kermanotak, ya yal sk'op Dios: jala ta jamal, xchi. Y be ma ch'auk, hermanos, es que jo'one la me jpas jich. Ma'uk, kermanotak. Ja' te ja'at, ja' te jo'one, te ya kaltik ta jamale te yak ak'opon te Diose. Te yak awal ta jamale ja' te ya ka'ybeytik sk'oblal ja' te ministración sok te jtatik pastor, te ja'ex te antsexe, ja' te yak apasik ministrar sok te jnantik pastoraje, kermanotak. Ja' te ya kaltik lok'el, es que jich jpasoj te wa'ye te xchijotike. K'exlaltik wa sba ta a'iyel, amado hermano, te bin a te la jpastike. Pero ja' lek te tut ts'inuk te ya xk'exawanotike, a te ya xbojotik ta k'ajk'el sbajtel k'inal ta banti infierno te xkaltike. Ja' yu'un jich, kermanotak, te pueblo ini la ya'iyik te sk'op te Diose, xchi. Y talik ta stojol te Diose, tal yalik ta jamal, xchi, te bintik chopol a te spasojike, xchi. Spisil la yalik ta jamal, xchi. La yalik, yu'unix ma ba lek a te ka'telkotike, xchi. Ja' yu'un, amado hermano, reflexión. Echémosle un vistazo primero nuestra vida. Bin jpasojtik, bin yilel te ka'teltike, lek o ma lekuk. K'ambetik Dios ya ya'botik kiltik te schebale. Sut jsitik ta yutil jnajtik bin ay jk'ejojtik te ma xtujunixe. Ma ba ayuk ach'in lok'omba te ak'ejojtoje. Ma bal ayuk to te ch'in prenda te bintik yak te k'ebenbot ta te, y te ja' yak smakbel te abendicióne. Ma bal ayuk to te bintik ay ta yutil jnajtik te ma ba sk'an yo'tan te Diose. Ay ma jna'tikix, hermanos. Ay wan ma xana'ix te bin ak'ejoje, pero te ay ta yutil anaje, pero te Diose ma xch'ay ta yo'tan stukel. Ja' yu'un ya sk'an jk'ambeytik te Dios ja' sakube k'inal ini. Muéstrame, ak'bon kil, Kajwal, banti ay te bin a te ma lekuk awo'tan yu'une. Melel ya jk'an te jbendicióne, xchihukotik. Tejk'an aba, amado hermano. Ponte sobre tus pies, amada iglesia del Señor. Vamos a orarle. Jk'ambetik te Diose. Ak'a spasotik mostrar banti ay te bin a te smakoj te jbendicióntike. Porque Dios ya sk'an ya spas bendecir. Dios ya chajpanbilix yu'un, pero ma ba ya xkoj talel mientras ya yal te versículo la jiltike. Ma ba ya xu' awu'un tsalaw sok te akontrae. ¿Hasta qué? ¿Hasta cuándo?, xchi. Hasta que yak alok'es. Hasta que yak awal te bin a te apasoje. Una vez yak alok'es te bintik ma xtujun ta yutil anaje, ta akuxlejale, yak awal ta jamal te bin a te achopol te apasoje, entonces yak axu' awu'un, yak atsal te akontrae. Teme ayat ta batalla al igual que yo, amado hermano, teme ay te jbatallatik ta tuhlutuhl, amado hermano, Kajwal, ak'bon kil ban ay te jfalta ku'une, xchihukotik. Y te una vez que la spasotik mostrar te Kajwaltike, jpastik me actuar, amado hermano. Lok'estik me bahel. Y una vez hecho eso, seguro ya xtal te abendicióne. Y mach'a ya spas disfrutar, usted mismo, hermano. Ja'at nix yak amulanbey te bendición te chajpanbilix yu'un te Diose. Jk'opontik Dios, kermanotak. Jtatik Dios, ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta sk'anel te auxilio, socorro, kuxul Dios. Melel, Kajwal, ya jna'kotik te ja'at lom bayel k'uxonkotik ta awo'tan. Ya jna'kotik te ja'at lom bayel yutsil te awo'tane. Lom bayel sbujts' awo'tan ta jtojolkotik. Aunque bayel ya xjowiyonkotik, Kajwal, ma ba amilojonkotik ta skuenta sk'uxul awo'tan. Aunque bayel ya xjowiyonkotik sok te kermanotake, ma to ba lajinejonkotik ta skuenta nax yutsil awo'tan. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Pero Kajwal, también ya jna'kotik, kuxul Dios, te bendición te chajpanbil awu'une lom bayel. Ay to ma ba jtajojkotik, ay to ma ba k'oem ta jtojolkotik, kuxul Dios. Pero la jkilixkotik bin skuentail, repente ja' ay jo'onix jmakojkotik te bendición te ma ba ya xk'oht ta jtojolkotike, Kajwal. Ja' yu'un jich, Jtat, ya me jk'ambat ta ora ini. Ak'botik ch'en revelación, ak'botik, Kajwal, te revelación awu'un, kuxul Dios. Yakuk jtajkotik ta ilel, Kajwal, banti ay te falta ku'unkotik sok ja' kermanotak ini. Teme ay bin ay ta jkuxlejalkotik, ay bin jpasojkotik, ay bintik chopol la jkilkotik, la jkalkotik, la jpikkotik o la jpaskotik. Pasbonkotik perdón, pero a'bon jna'kotik, Kajwal, ayuk bin ut'il ya jna'kotik k'aal ya ka'batkotik entregar te bin a te ma lekuk la jpaskotike. Pero Kajwal, también teme ay to bin jk'ejoj ta yutil jnajkotik te ma ba lekuk awo'tan yu'une, ak'bon jna'kotik banti aya, porque ay ma jna'ixkotik banti k'ejel ku'unkotik, Kajwal. Ay ma jna'ixkotik banti jnak'ojkotik, ay ma jna'ixkotik banti ay. Pero ja' wan yak sjimbel te matrimonioe, ja' wan ya sjin te relación sok te kijname o te antse te ya sjimbot srelación yu'un sok te smamalale. Como ay to bin sk'ejoj te yak ta jin awe, kuxul Dios. Pero ak'bonkotik kilkotik ta skuenta yu'un sk'uxul awo'tan, yutsil awo'tan. Revélanos, papito lindo, y abra nuestros ojos y entendimiento ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Y jich me ya jtajkotik a te bendición te chajpanbilix awu'une, Kajwal, porque queremos ser bendecidos, Padre. Ya jk'ankotik te bendición te chajpanbilix awu'une, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atojol ich'e jtat te ja' nax muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta orenil sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús.